Dagiti headlines. Dagiti agtawon sa nga pulo ket walo og pababa may pariten nga agtrabaho iti katabakwan. Iti police report, dua lalaki na paltu-paltugan iti vegan, maysa natay. Sadyay Santa, upat titawin ng ubing, nalmes. Garlic Festival, tisinait, inaratyado at tao. Iti damag panawin, low pressure area ti Mindanao, narunaw. Ngayon pabigla-bigla panagtuntudo, ekspektaren latta, kunati pag-asa. Iti madamag sarun at amuan no anya ti sustansya nga iyeg ti bawang. Bulag, nakaunan iti best of three championship kontra Paing iti second Sammy Boy Parilia Cup. Iti NBA playoff Celtics ken Sixers na itablada ti serye kontra ti Hawks ken Bulls. Manipo, DDNBN Ilocos News Center, adtoy dagiti damdamag. Nagasad nga oras si Lucanja parparitan itan di Department of Labor and Employment dagiti ubing agtawen iti sanga pulo ket walo agpababa nga agtrabaho iti tinabakwan. Danagan ti dole nga agpaggadkan ti salunat dagiti ubing at duty report ni Jesse Tapao. Tiili iti San Juan ti umuna a nakaisayangkatan iti seminar may naig iti panang prohibitar kadagiti agtutubo partikular dagiti agtawen 18 agpababa nga agtrabaho kadagiti pagtabakwan kas maysa kadagiti advocacy ita ti Department of Labor and Employment rumrumwar ngamin iti record iti dole iti Ilocos Sur Field Unit nga tiili iti San Juan ken San Emilio iti kaaduan iti ubing nga agtrabaho iti pagtabakwan isunga dituyen iti imuna nga nangisayangkatan da iti seminar. Saan gamin anasaya at timula at tabako kadagiti salunat dagiti ubing, gaputa isuda dagiti nalaka amakaptan iti sakit kas kuma iti asthma, pulmonya, kenda dumapay. Kitkitaan tayo iti panagtrabako tayo, kat ito normal pa si tabako, gaswen tayo ito malang panagpaagas kadagiti anak tayo, kunada. Iso nga dagiti tatako mamasapul nga, ibagata kadagiti parents nga uri agtrabaho tayo di kadabakwan, dagiti kuma ubing nga agtawan ti below 18 or especially below 15. Nga handa ko mga ikuyog ijay pagtabak-katabakwan. So, ngem kinunamit dagiti agtutubo, nga daytoy laeng itiwagas tap no matulungan da dagiti naganak da, gapo iti kinarigat iti panagbiag. Ijay mo lang handa nanang ko mo. Ititad mo kada nanang mo paraan niya? Para gatan latam ti bagas mo. So, mayat detoy nga seminar tap no maamumimit no kasanumit detoy. Ito, deji gamin tabaho kit, it's very dangerous to our health. Awan met iti maaramidan dagiti naganak, gapudadakkel iti maitulong dagiti anak da iti inaldaw-aldaw akasapulan da. Gekar mi puunti riga ti panagbiag, da siyempre, dati ko na haamme nga pada-pada ti kwarag iti naganak, adam nga dati nabaanang, adam nga dati kwata. Karwaya na naman dito kami ka perme nga hama nga pinangibabaak at uti talaga nga pada nga nakurapay. Inkarimet iti dole nga uray no awanton iti panggedan dagito yung ubing ket maikandalat tamit iti educational assistance tapno saan ton nga agtrabaho iti ubrain da no dikit di agfocus dalaingin iti pinagbasa da. Kastamit din kadagiti naganak da amaikan iti livelihood assistance tapno adalat tamit iti pangalaan ti pamilyada iti inal daw aldaw akasapulan da. Para iti telediaryo Ilocos, Suikab Satyo, Jesse Tapao. This is a regular